Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртиысь делегация Сочиын ортчись инвестициосъя форумын ужзэ азьланьтӥз. Отын ог 20 миллиард манет тыр валче ужанъя огкылъёс юнматэмын. Россиысь финн-угор калыкъёслэн ассоциацизылэн президиумез Ижкаре люкаськиз. Удмуртлыкез утёнъя амалъёсын тодматскон вылысь. Туннэ асьме войскоосты Афганистанысь поттэм дырысен 30 ар тырме. Афган оже пыриськемъёслы сӥзем синпелет дорын буре ваён ужрад ортчиз. Грах ёросысь Вылӥ но Вуж Эгра гуртъёс вискы интыяськем черкын толэзьлы кык пол службаос мыно, котьку ик удмурт кылын. Удмуртиысь делегация Сочиын ортчись инвестициосъя форумын ужзэ туннэ азьланьтӥз. Тодады вайто, отын Россиысь корпорациосын, предприятиосын валче ужан сярысь 10-лэсь трос огкылъёс кутэмын. Соослэн огъя дунзы 20 миллиард манет котыр. Сочиын ортчись форум нырысь ик элькунэ инвестициосты кыскон. Соин ик трос соглашениос гожтэмын вал коньдонэн вырись огазеяськонъёсын. Вераны луоз одӥгзэ: элькунмы но «Открытие банк» куспын экономика, инвестициосъя, мерлык ӧръёсъя проектъёс бордын валче ужан сярысь юнматэм огкыл. Туннэ банк удмурт шаерын ужа ини. Соглашение ужбергатонэз паськытатыны юрттоз. Это маркет, это рынок. Здесь сотни контактов, большая часть из которых точно будут конвертированы в новые проекты и, как следствие, поступления в бюджет. Ориентировочная сумма вот того, что будем подписывать, где-то 20 миллиардов рублей. Но ещё раз повторяюсь, это вот то, что уже в высокой степени готовности. Я уверен, что здесь возможностей на форуме для наших предприятий, для команд Удмуртии гораздо больше. Подписывается соглашение между правительством Удмуртской Республики и правительством Республики Марий Эл о торгово-экономическом, научно-техническом, социальном и культурном сотрудничестве. Уж кагазэ киньюртэмъёссэс пуктӥзы Удмуртилэн тӧроез Александр Бречалов но Марий Эллэн кивалтӥсез Александр Евстифеев. Тупатэм огкыл проектъёс бордын ӵош ужаны дась луэммес возьматэ, вераз Александр Бречалов. Нош Удмуртия но Крым куспын туризмез азинтыны кенешемын. Нылпиослэсь но студентъёслэсь шутэтскон вакытсэс радъям сяна, туризм удыслы ӧнерчиосты дасян, промышленной туризмез азинтон, удысэ инвестициосты кыскон ужъёсты валче нуыны чакламын. Светлана Добрякова, «Мынам Удмуртие» телеканал. Мерлыко огазеяськонъёс но кивалтэт кусыпъёсты юнматон, валче ужан амалъёсты кужмоятон, анай кылэз дышетон ӧрын компьютер амалъёсты уже кутон, финн-угор театръёслэсь шугъяськытӥсь ужпумъёссэс ӵошен сэрттон. Та но мукет юанъёс эскеремын вал туннэ Россиысь финн-угор калыкъёслэн ассоциацизылэн президиумезлэн кенешоназ. Со Ижкарын ортчиз. Нош ужлэн кутсконаз Россиысь финн-угор калыкъёслэн ассоциацизылэн президиумез вуылӥз Кузебай Гердлэн синпелетэз доры. Мне бы очень хотелось, чтобы мы сегодня также продолжили эту традицию и возложили цветы, почтили память. Берлозэ ассоциацилэн президиумез Удмуртиын ужаз 10 ар талэсь азьло. Движение арлы быдэ куинь пӧртэм Россия улосъёсы потаны тырше. Инспекторъёс выллем эскерон чаклам вылысь ӧвӧл, валэктӥз Пётр Тултаев, валтӥсез мукет. В Удмуртии, мы знаем, очень много делалось и делается того, что можно перенять и уже реализовать в интересах финно-угорских народов в том или ином регионе. Языки, культура или же помощь, поддержка национальных средств массовой информации, в том числе электронных. Книгоиздание, молодёжная сфера. Дышетон, лулчеберет, ивор вӧлмытон удыс, йӧскалык политика. Та юанъёсъя докладъёс лэсьтэмын вал элькун министръёсын. Соос бӧрсьы юанъёс но, ӵектонъёс но ӧжыт ӧй вал. Кылсярысь, ваньмаз сямен финн-угор улосъёсын ӧвӧл кужмо драматургъёс. Марий Элын та ужпумез вожвылъяськон пыр сэрттыны тыршо. Сначала у нас не было конкурса. Через 2 года уже отбоя нет от пишущих. И, конечно же, когда много пишут, не скажу, что все гениальные, да, пьесы, когда много предложений, выбор большой. Может быть, нам посмотреть какие-то площадки, обмен пьесами финно-угорских театров и так далее. Может быть, вот этот вариант. Мукетыз юан — анай кылэз дышетон. Та нуналлы Удмуртиын удмурт кылэз сяна бигер, пор, нош одӥгаз нылпи садын ивритэз дышето. Выбор изучаемого родного языка осуществляется родителями. Анализ показал, что в текущем учебном году Общее число учащихся, изучающих родные языки, нерусские языки в рамках учебного предмета стало больше по сравнению с прошлым годом. В рамках учебного предмета удмуртский язык и литературу изучают в 200 школах более чем 18,5 тысяч учащихся. Дышетон ужпумъёс ӝутэмын вал Кузебай Герд гимназиын но. Ассоциацилэн президиумезлэн ёзчиосыз нылпи садэн но, дышетон юртэн но тодматскизы. Пусйымон, финн-угор движение тазьы ӵош пумиськыса пӧртэм пумо шугъяськытӥсь юанъёсты сэртыны быгатэ. Кытын ке юрттэт, кылсярысь, вепс-поселение тылпу кысӥсь автомашинаен вуэ. Нош ӵемысь вань финн-угор улосъёсты шугъяськытӥсь юанъёс ӝутэмын луо. Куке вот тазьы ӵош кариськыса кыӵе ке но юанэз ӝутӥськод, со солы мукетгес, шуом, кужым сётэ ини. Туннэ нуналлы туж вераськем потэ, ӝутэм потэ вал со юанэз но, кудӥз герӟаськемын телевидениен, шуом. Вот али пото тросэз цифровой вещание, вань 20 канал, кудӥз понна дун тырыны кулэ ӧвӧл. Но жаляса верано, али катъя учкыны ке, законодательствоез эскерыны ке, национальной кылъёсын врезкаос луыны кулэ ӧвӧл отын. Со бадӟым ыштон луоз, и со тоже огазеясь, милемды огазеясь ужпум. Мы обратимся в Министерство просвещения очередной раз о том, чтобы экспертизу учебников на языках финно-угорских народов нужно делать в регионах. Мы говорили сегодня об этническом самосознании. В этом направлении, нам кажется, нужно работать прежде всего именно общественности. И сегодня ещё говорили о том, что, и несколько раз это подчёркивалось, общественные организации обязательно находить должны контакты с органами власти. Нош эшшо IT амалъёсты анай кылъёсты дышетонын кутон, сям-йылолъёсты утён арын ужан. Ваньмыз та йылпумъясь ужкагазэ пыртэмын но ӵектонъёсын келямын луоз министерствоосы но ведомствоосы. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ асьме войскоосты Афганистанысь поттэм дырысен 30 ар тырме. Кык сюрс но ӝыны мында улосчиосмы пыриськизы со ожмаськонэ. 83-ез ӧз берытске. Туннэ Афган оже пыриськемъёслы сӥзем синпелет дорын соосты буре ваён ужрад ортчиз. Отысь ивортонэн Вероника Ваулина. Ижкар урамъёс кузя вамышъя быронтэм батальон. Студентъёслэн киязы туспуктэмъёс. Соос, кин ӧз берытске ожъёсысь, Афганистанысь, Чечняысь. Надежда Курягиналэн кияз Юрий пиезлэн туспуктэмез. Пиезлы ӵапак туннэ тырмысал 42 арес. Юрий Курягин, егит офицер, Россиысь Герой, 1999-тӥ арын со ӧз берытскы Чечняысь. Нападение было два раза, он со раненый вал, 30-тӥ декабре раненый луэм бере, отысь кошкемтэ со, гурезь йылын, высота 14,06, отысь кошкон уг лу вал ни, члены семей погибших, курсанты военно-патриотических клубов и кадетских классов, участники шествия «Бессмертный батальон». Разрешите митинг считать открытым. Укмыс ар кыстӥськиз Афган ож. Туннэ Афганистанысь совето войскоосты поттэм дырысен 30 ар тырмонлы сӥзем митингын егитъёсын ӵош ожысь ветеранъёс, бырем солдатъёслэн анай-атайёссы. Тодазы ваё секыт ожез. Секыт вал, конечно, война есть война. Пришлось эшъёсме но спасать карыны. Мон та Лубаны отын ӧй ни, Лубаны. Штабной ужын, командный пунктын, штурманом командного пункта вал. Владимир Мотовлэн син азяз али но Афганистанын ожмаськемез. Со та выллем ик БТР-лэн руль сьӧраз пукиз. Лыдъяны секыт, кӧня пол БТР-зэ пуштытъязы, кӧня пол мина улэ шедьылӥз, кӧня пол улонэн люкиськылӥз. И монэ как удар и ведь всё, маръёсын первый удар. Тӥни со колёсаосты и ведь кык палзэ но дышекены бо. Мон кесько татарин огонь и ведь. Со пуке башня сьӧрын. Со куинь пол тук-тук-тук шуэ. И как ыбо ведь всё. Тӥни со шортӥз пырыса ведь гранатомётэн. Одӥг копак со раниться наводчикез, пулемётчикез, и татын Винников лейтенант пуке, мон за рулём. И боковой люктӥ потса ведь граната кырын пуштэ. Асьсэ тодэ ваёнъёссэ соос котьку дась егитъёслы вераны. Жаляса верано, тросэз дышетскисьёс уг тодо яке ӧжыт тодо Афган ож сярысь. Со понна ик 20-тӥ тулыспалэ Ижкарысь котькуд школаын буре вайись сэрег усьтыны чакламын. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ ожгарчи интернационалистъёсты буре ваён нуналэ Кун Кенешын Вормон нуналлы сӥзем ужрадъёс кутскизы. Атыкай музъемлы яратон мылкыдэз пыӵатон бордын Кун Кенешысь депутатъёс 11 ар ӵоже ужало ни. Нырысетӥез ужрад — «Дорога памяти» эстафета. Со Россиысь следствиосъя комитетлэн кичӧлтэмезъя радъяське. Кун Кенешын ортчем ужрадэ пыриськизы Быдӟым ожысь ветеранъёс, кадет классъёсын дышетскисьёс. Люкаськемъёс пусйизы: «Дорога памяти» эстафета улсын ортчем пумиськонъёсын валтӥсез со асьме калыклэсь лэсьтэм ужъёссэ тодэ ваён, будӥсь пиналъёслы соос сярысь веран. Ужрадъёс кыстӥськозы вуоно арозь. Тодады вайто, 2020-тӥ арын Быдӟым ожын Вормонлы 75 ар тырмоз. Кызьы Россия президентлэн указъёсыз улонэ пыӵало? Кыӵе эскеронъёс вуоно адямиослэсь улонзэс умоятон понна? Та юанъёс Калык фронт огазеяськонлэн улосвыл ёзэтэзлэн арлы быдэ ортчытъяськись конференцияз валтӥсьёсыз луизы. Асьмелэн элькунмылэн кивалтэтэзлы Общероссийский народный фронт 10 пӧртэм пумо ӵектонъёс вераз. Соосты ми оскиськомы, учкозы элькунамы, но таосъя кыӵе ке но кулэ кыл кутэмын луоз, та ужъёс ваньмыз быдэстӥськозы шуыса. Ӵектонъёс пӧртэм удысъёсын герӟаськемын: спорт, демография, дышетон, тазалыкез утён. Бадӟым списоке пыртэмын, кылсярысь, 10 урод сюресъёслэсь рейтингзэс элькунлэн 2020-тӥ арлы планаз пыртон. Со сяна, Вавож но Ува ёросъёсын тужгес но кулэ луись мер юртъёсты пуктон. Озьы ик Люлли микрорайонын трос нылпиё семьяослы чаклам посёлоке чагыр эстӥськон кыскон ужпумъёс. Кызьы ужкагазъёстэк нюлэс корасьёсын нюръяськоно? Мар юрттоз тэлез быронлэсь утьыны? Таӵе ужпумъёсты эскеризы катэз тӥяса нюлэс коранэн нюръяськонъя ведомство куспо ӧрилэн ёзчиосыз. Нюлэсэн герӟаськем катрадлыкез тӥясь ужбергатӥсьёс вылэ кылем арын гинэ 84 уголовной уж ӝутэмын. Со пӧлысь 31-ез судэ келямын. Инкуазь узырлыкъя элькун министр Денис Удалов ивортӥз: нюлэс коранэз кулэезъя чаклан понна нимысьтыз катӵектос дасямын. Соя элькунысь вань пилорамаосты учётэ басьтозы. Кичӧлтонэз прокуратура умоен лыдъяз. Нимаз адямиослэн лесопилкаоссы сярысь катӵектоссэс Кун Кенешысь депутатъёс матысь сессиязы эскерыны кулэ ни. 3 аресъем нылаш Тюбинген автомашина улэ нискылтӥз. Учыр Дэри ёросысь Якшур гуртын луиз. Со сярысь ивортэ элькунысь ГИБДД. Нылаш вӧсь луиз. Соин валче кун автоинспекция анай-атайёслы вазиське нылпиоссылэсь нискылан, шудон интыоссэс эскерыны курыса. Покчиосты асьсэ понна ураме лэзьяно ӧвӧл. Озьы ик шаерамы улӥсьёсты кышкыт сюресъёс вылэ васькись нискылан гурезьёс сярысь ивортыны куро. Со понна экран вылэ поттэм телефон номеръёсъя жингыртоно. Шаерамы анай кыллэсь калык куспо нуналзэ пусйыны дасяськонъёс мыно. 21-тӥ тулыспалэ солы сӥзем ужрадъёс мынозы школаосын но пӧртэм ужъюртъёсын. Та толэзьысен шаерамы ужаны кутскизы удмурт кылэз дышетонъя курсъёс. Нош Грах ёросысь Вылӥ Эгра гуртын удмурт кыл улэ но азинтӥське черкын но. Отчы вуылӥз Светлана Пикулева. Грах ёросысь Вылӥ но Вуж Эгра гуртъёсын улӥсьёс черк гырлы куараослы дышизы ини. Со гуртъёсмес улӟытэ, шулдыргес каре кадь, шуо. Толэзьлы кык пол гуртъёс вискы интыяськем черкын службаос мыно. Котьку ик удмурт кылын. Черк дано улосчизылэн, черкын ужасьлэн, тодосчилэн Михаил Атамановлэн гуртоосызлы кузьымез. Сое 2003-тӥ арын ӝутыны кутскизы. Ар ортчыса люкаськиз ини нырысетӥез служба. Коньдонэз ваньмыз Михаил Гаврилович аслаз уксёеныз, со ваньзэ ужасьёслы но, материаллы но ваньзэ уксё. Со милем сётэ вал мон ке уксёзэ, а мон уже со уксёен ужасьёсыз но нанимать кариськом вал, кинъёс ужазы. Но в основном символический гинэ, марым, адямиос дуно дунынэз ужало. Мар понна тыршыны угось вал, адями аслаз лулпушезлэн чылкытлыкез сярысь малпаськиз. Ой, ми первой пуктэм беразы асьме понна литургия нуиськом вал. Табере тани Санди апай но висьыны кутскиз, Грахын кылле тушкеме. Маня апай но кулӥз, пересьёс куло но куло, Мила апай но. Табере воксё огнам кадь кылӥ ни. Тӥни наштапен ветлӥськом. Наштапен ветлӥськом. Даже отец Виталий тау карыса вераме потэ. Котькыӵе буран мед луоз, котькыӵе куазь мед луоз, со всё равно лыктэ. Отец Виталийлэн верамезъя, Эгра черкын службаос калыклы уката матын луо удмурт кылын мынэменызы. Вӧсяськон книгаосты но Библиез удмурт кылэ берыктон Михаил Атамановлэн гуртэзлы гинэ ӧвӧл, быдэс дуннелы мертантэм бадӟым кузьымез лыдъя со. Со милям апостол нимаське земли удмуртской, ми сое озьы шуиськом ини, потому что сыӵе бадӟым со пытьы кельтӥз, со кошкоз та дунне вылысь, но солэн ужез уз быры, со уз вунэты, со 100 арес но, 1000 арес но ортчоз, но солэсь трудъёссэ, мар со лэсьтӥз, со, конечно, адямиос сое уз вунэты. Ас кылынызы мынӥсь службаос эграослы бадӟым шумпотон ваё. Со адямиосыз огазея, адями татчы лул-пушсэ веран лыктэ батюшкалы, вӧсяське, аслыз шудбур куре, тазалык куре со Инмарлэсь, туж кулэ со. Служба лэсьтон нуналэ шумпотыса лыктӥськомы татчы, бертӥськомы прямо сюлэммы каньыл луыса. Вот, марым, тыршемез понна солы Инмар тазалык мед сётоз кема аръёс ӵоже улон аре. Михаил Атамановлы тау карон кылъёс татын ӵем чузъясько. Угось калык но, солэн кылыз но уз быры, солэн ас кылыныз Библиез вань ке, шуиллям визьмоос. Озьыен, тодосчи но черкын ужась удмурт кыллы азинтӥськыны инъет кылдытӥз. Светлана Пикулева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэлы ваньмыз. Иворъёсынымы озьы ик тодматскыны быгатӥськоды Телекарта спутникысь, интернетысь, Яндекс, СПБ ТВ, Пирс но Винтера платформаосысь. Ӟеч луэ.